perlok hang ne ngaku ban keli ya phi ha ka ba ya de ba une usentiu de usentiu balong stem han re ya ka kerteng jong une usentiu ngam tip te lara don na preng jong phi ki batip ya ka kerteng jong usentiu saya tu ulam yang ngamo hapok ka comment section phi bhayam pe jang ne ngala ring ba kam hajan nang ba phindu itu pe japor ba kislar gilong na phi pe trading ulong tu hi am pe hapor ba chwa ba un pusentiu ulong tu hi am tu ba jarngam po wan tim na jarang pe tu ba badang rin ndala he ba ulong tu phi te sa komen mo perlok